Tus me es no txog siav luaj li. Lub yis no zoo nkauj tiag, tus me es lub yis na. Cov no ua kua quav ntag. Nyob zoo na, hnub no khoom khoom li ces peb tuaj ua si nyob tim Laj Zeb no lawm na yom. Tab tom tuaj txog ntua hnub no npas nyas kaj zoo kawg nkaus li na yom. Hnub no, no tshav ntuj kuj tsis kub thiab tab sis thov kom txhob los nag na yom, yog tias los nag no ces peb nyuaj siab thiab os. Hnub no ces peb noj ib tug me es thiab ib tug npua kiag ntag na. Tau ntev heev tej zaum zoo nkaus li tau peb plaub xyoos no tsis tau tuaj txog rau tim no li na. Hnub no tuaj txog kuj tseem zoo li qub thiab. Tsom npas nyas kaj rau nej saib na, sab tim no ces dav dav heev, nyob rau sab hauv no ces nws yog ib tug hav dej na yom. Nyob sab hauv ces nws yog ib tug hav dej. Ces peb yuav zaum nyob rau ntawm no na. Peb kuj nqa tag nrho peb lub neej tuaj na, xws li peb nqa kem thiab nqa ub nqa no tib si na. Nqa tej laug cam tshuaj khib lauj kaub tais diav. Tus me es quaj heev tiag pem no. Peb saib pem no. No yog tus me es peb yuav tuaj noj na. Ua nus quaj nrov tiag li os. Hnub no npas nyas kaj zoo nkauj tiag. Hnub no los kuj zoo nkauj kawg nkaus li thiab. Tab tom nqa me es coj mus tseev coj mus hlawv nram no na. Me es no quaj tog tiag tiag. Peb nqa tej niag es kem no tib si na. Peb tsis tuaj ua neej nyob pem no li. Tus me es no txog siav luaj li. Lub yis no zoo nkauj tiag, tus me es lub yis na. Loj kawg nkaus tab tom ntxim qab xwb os me es. Thov muab koj tua noj hnub no na. Tej txuj lom no los yeej txhua txhua nrho na. Qab kawg nkaus. Coj nej mus saib tus dej na. Peb muab tus tshis me ntub dej peb hlawv kuam laib ko. Tus dej no ntshiab si na. Tej no yog tej uas sawv daws tuaj thaij nkauj ntag na. No lawv tab tom hlawv me es no na, tua tau na, puas tas qhov tua tsis thaij nej saib na. Ua, lawv hlav haib tiag nej paub tias saib deb no xwb na, saib ze ces tsis tau thiab. Tus dej no ces los ntshiab si kho siab zim nyob puag pem ub no na. Zeb view zoo nkauj tshaj plaws na. Peb tuaj ob lub tsheb tseem tuaj ob peb lub lawm qab na. Hnub no npas nyas kaj zoo nkauj tiag tiag, thov kom tshav ntuj txhob kub na, thiab thov kom tshav ntuj txhob los nag na, thov kom ntxoov ntuj ib yam li tam sim no xwb na. Hnub no kuj tuaj peb ob peb leeg xwb thiab na yom. Nyob tim nroog tid ua si haus dej haus cawv ces hnub no tuaj tim no tuaj tua me es thiab tua npua noj ua si xoo view pes tha mas xaj na yom. Niaj hnub haus dej haus cawv qaug ces yuav tsum tau tuaj xoo view tim no tso. Tab tom tuav kua txob txuj lom dos wb tus nqaij me es na, lawv tab tom kuam kuam no na, lawv muab lub kem hlawv xwb ces zoo nkauj ib yam li no na. Aib no tab tom tso qhov tob ntoo. Ob lub kem hlawv ces kuam laib zoo nkauj dawb paug yam no ntxim qab. Ib tug laug tshis na. Tso na, hais tias noj me es no tab sis mas tshaib plab dhau tsis tau noj tshais noj mij tso. Lam hais tias noj qhaub paj tab sis kuj nqa kev tuaj rauv thiab na. No ces kuj yog peb tuaj ua niam tais yawm txiv thaum laus na. Thaum me ces ua niam tais yawm txiv, ho thaum loj no tuaj ua niam tais yawm txiv pem hav zoov, tuaj ua no noj pem no na. Mas no mas nquag tiag tiag. Tab tom es hlais nqaij me es coj los, yuav coj los ci na, npaj tau cov khoom nyob cia nyob rau hauv no na. Sov tiag, tawv hwv tag li os. No na, nyias ua nyias yam hauj lwm, tuaj txog tim no nyias ua nyias yam, nyias noj nyias li cas nyias ua nyias ntag. Txog no na, cov pem no ces tab tom ua dab tsi ne? Qhov pem nej ua dab tsi? Peb ua kua quav. Nej ua kua quav, ho ob tug no tom txhoov yuav muab coj los ub na. Ho kuv ces thiab Mus Ci ces cov kas cov ntawm no ntag. Coj nej mus saib pem no. Cov no ua kua quav ntag na. Ub, pab txiv neej noj tom no na. Muaj me nyuam yaus tuaj thiab. Tuaj peb ob peb leeg coj peb cov poj niam nyob tom no peb noj nrog yoov na. Peb ua yoov qub yoov quav. Yoov qub yoov quav li, hais cas no? Cov tso yoov qub yoov quav. Khib nyiab es pawg lug no ib chim sua hnyav ntag na. Tus pw li cas los muaj, tus ntawm no. Tsuav tau qhov cev pw ces txawm lub cuag dab tsi los yeej tsis xoom cai li. Tshav kub mus twg los tsuav tau qhov cev xwb tus no. Pw ntsia ntsoov tej pas dej ntawm no xwb. Tam sim no ces peb tab tom los tsev na, peb cov tsheb tab tom sib caum sib caum los mus rau puag nram ub no na. Peb mus tuaj li tsib rau lub tsheb diam. Tsis sau, peb kom lawv sau. Tam sim no peb tab tom los mus tsev lawm na, sib ntsib dua na.